Єшеньска часц фодбалских першенствох у нїзших лиґох у Сербиї при концу, а постигнути шлїдуюци резултати. Русин у остатнїм єшеньским колу госцовал у Липару и од домашнєй екипи страцел зоз 3-1. После першей часци першенства Керестурци забераю седме место зоз 25 бодами. Искра и Бачка у предостатнїм колу нє зазначели побиди. Коцурци на домашнїм терену страцели прешвечлїво од Тителю зоз 6-1, а Дюрдьовчанє одбавели нєришено 2-2 зоз Єдинством зоз Ґосподїнцох. У рамикох другей сримскей лиґи Заход, Бачинци ознова прешвечлїво страцели з тей нагоди зоз резултатом 5-0 од екипи Зека Булюбаша зоз места Равнє.